Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita akan belajar Iqra ke-5 halaman 16. Ada Ibu Eni Aulia Hongkong. Eka Saputra apa ya? Ini alhamdulillah. Ya udah ini mualaf kita ini rajin belajarnya, mantan mualaf ya karena mualaf itu hanya jarak beberapa bulan, beberapa tahun. Udah lama jadi mualafnya udah hampir berapa 20 tahun ya? Iya lebih Mhm, 25. lebih 25 ya. Tapi memang dapat hidayah baru belajar ngajinya sekarang. Ada juga loh Mbak Eni, ada tetangga saya itu bukan mualaf, lahir Islam, umur 60 tapi nggak bisa baca Quran. Ke haji sudah, ngaji rajin. Maksudnya gaji mingonan gitu kan. Ngaji hadir bapak-bapak. Disuruh baca Quran nggak bisa, disuruh jadi imam boro-boro dan nggak bisa baca Quran. Sholatnya cuman berjamaah. Saya bilang gimana kalau Oh, sholat sendiri dia nggak bisa baca. Bener. Iya itulah. Jadi memang gampang-gampang susah ya belajar itu. Gitu. Saya iya. sudah ngingetin, sudah ngajarin tapi memang enggak nanti aja katanya. Malu, ya udah malu, malu aja dijaga. Malu-malu terus. Tapi alhamdulillah ya Bu ini walaupun kata-katanya agak terlambat karena memang baru ketemu belajar sekarang mungkin. Terus ya, saya minta terus Ya, insya Allah. minimal ikro ini ditamatkan. Karena kalau udah ikro tamat biasanya ke surat-surat juga ada gambaran gitu ya. Karena ikro 5 ikro 6 Ya, itu sudah insya Allah. Quran. Ya mangga, monggo silakan taud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kurang tasjid ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mhm. Ulang ya, Pak. Boleh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. iya. Kabbaro yukabbiru. Kabbara, kabbara, yukabbiru. Rattala yurattilu. Rattala yurattilu. Asyara yu asyiru. Athara yu'athiru. Ajjala yu ajjilu. Ajjala yu'ajjilu. Lahana yu lahinu. Lahana yulahinu. Sahara yu sahiru. Sakhara yusakhiru. Ini tolong jangan coret-coret ya. Ini lagi belajar Al-Quran. Kalau nggak sengaja saya maafkan. Tapi kalau sengaja dosanya gede loh ini ya. Lagi ngaji kok digangguin. Setan aja nggak berani gangguin ya. Ini orang berarti benar-benar. Ya mudah-mudahan nggak sengaja coret-coret ya. Nggak boleh ya. Silahkan kalian hadir. Silahkan karena saya undang untuk hadir. Ya silahkan. Kemudian Rabbi zidni ilma. Robinya pendek. Robbi zid, oh, wah itu tengah-tengah aja ya nggak apa-apa. Robbi zidni ilma. Nah, wah ini ayah ya wah. Ya tenang. Ya, terus War warzuqni ilma. fahma. Tenang. Warzuqni fahma. Warzuqni fahma. Iya. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takatsur.
zurtumul itu hatta zu hatta Zurtumul. zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Innal ya, innal abrara lafi na'im. Innal abrara lafi na'im. Wa innal fujjara lafi jahim. Wa innal fujjara lafi jahim. Subhanalladzi subhanalladzi Sakhkhara lana. sahkhara Tenang. subhanalladzi sahkhara lana hada. Subhanalladzi sakhkhara lana hada. Wa ma kunna lahu muqrinin. Wa ma kunna lahu muqrinin. Iya, makasih Waiti udah sampai kirimannya nih. Alhamdulillah. Yuk terus badal. Badala yubaddilu Badala yubaddilu. adana yu'addinu Adzana yu'adzinu. karrama yukarrimu Karrama yukarrimu. wazzara yuwazziru Wazzara yuwazziru. fassara yufassiru Fassara yufassiru. basyara yubashiru Basyara yubashiru. naikkan sedikit lagi. Boleh nih. Wa asara. Wa asyarul hayatad dunya Wa atharal hayatad dunya. wakan wakanna wah pendek wakanna Oh babil iya iya iya. husna Itu bukan Hah? bukan nun, itu Bukan. dal ya. Kalau nun pasti nyambung. Wa Iya. kadzdzaba. Wakad wakad babil husna Wa kadzdzaba bil husna. wal malaku ala arjaiha Wal malaku ala arjaiha. fakad fakad dabuhu fa'aqaruha Fa'aqaru, bukan fa'aqaru. Fa'aqaru. fa'aqaruha Iya. fakad dabuhu fa'aqaruha فكذبوا فكذبوه فعقروها. fi suhu fi suhufim mukarramah في صحف مكرمة.
marfu marfu'atim mutahharah. Marfu'atim mutahharah. Gak kelihatan Pak Ustadz. Iya, ma'uhiya. Ma uhiya ilaik. Ma'uhiya ilaik. Terus Sanada zabaniyah. sanad'u zabaniyah. Wa huwa sami'ul alim. Bi-nya panjang. Wa huwa sami'ul alim. Wa huwa sami'ul alim. Lanakunanna minasyakirin. Lanakunanna minasyakirin. Kemudian ya ini. Nassoha yunassihu. Nasaha yunasihu. Faddola yufaddilu. Faddala yufaddilu. Khotta'a yukhotti'u. Khatta'a yukhati'u. Nazzafa yunazzifu. Nazzafa yunazzifu. So'aba yuso'ibu. Sa'aba yusa'ibu. Sogoro yusogiru. Saghara yusaghiru. Naik sedikit, naik lagi. Oke, nih wasama ya wal. Iya. Bersama. Kurang nyamber tasjidnya. Ibad. Was gitu, kurang nyamber atuh. Ya, Mm-mm. bersama ibad tariq. Wassama'i wattariq. Wama adraka mat tariq. Wa ma adraka ma tariq. Wa idzal wa idzal jahimu sakhirat. Su'irat bukan sa'irat. Ya udah Ayo. salah. Wa idzal jahimu sukhirat. Jangan orang Jawa mah ainnya ke kaya sukirat sukirat. Su'irat, Su, su'irat. Ya su. lagi bukan sukirat. Wa idzal jahimu sukhirat. Wa idal jahimu su'irat su'irat. Kemudian Wa idzal jannatu uslifat. Wa idzal jannatu uslifat. wa idal wa idal jannatu uzlifat. Wa ma hum anha bighaibin. Wa ma hum
عنها بغائبين. Innal ladzina Ya good. You good, you good. Ya good, ya good. Ayo. Innal ladzina yaqudduna aswatahum Innal ladzina yaghudduna aswatahum. Nih ke atas ya. Tarik mang ke atas yuk. wa wa alhiqni bis solihin. Wa alhiqni bis salihin. Wa innahu laminasyadiqin. Soundnya biasa aja anginnya, jangan banyak-banyak. Nih dengerin. Wa innahu laminas sadiqin. Didengarnya juga jadi enak. Laminas syariawan itu Maya. Ayo lagi ulang. Wa innahu laminas shodiqin. Iya, kemudian. Ini nggak kelihatan ini ada lambaikan tangan. Oh iya, ada yang lambaikan tangan. Iya. Siapa nih halo-halo? Oh Rita Sugiarto, oh Rita Sugiyarti. Kita lihat Sugiarto. Oh. Dah dihapus lambaian tangannya halo kembali ya. Ayo, silahkan. Wa bi'sa maswas zalimin. Wabi wabi sama mas cedal ya. Wabi sama wazolimin. Boleh diulang? Wa bi wa wa bi'sa maswas zalimin. Kemudian Wasu alal A-nya kaf. 2 kali, satunya Oh, A, a'ala keduanya iya benar. Ain. A'ala. A'lal, a'lal, a'lal. Wasu alal kafirin. Wasu'a 'alal kafirin. Bu Eni ini tinggal suaranya mantep aja. Kayaknya tuh eh, sepet apa takut apa ya suara itu ya. Nah, kayaknya terus Suaranya mentah. kalau kaget sedikit kayaknya tuh gimana gitu ya. Gitu ya. Iya, iya kayak gemeter gitu. Tenang. Oh, tenang aja. Udah pinter kok kamu ya. Bagus ya. Ini ada Ikro 5. Gitu. Alhamdulillah ya. Puji syukur sama Allah. Kita bisa bertemu di sini. Mudah-mudahan pertemuan kita bukan hanya di dunia saja. Sampai akhir nanti ya. Kebersamaan di Jannatul Naim. Surganya Allah. Amin, amin, amin Amin. ya rabbal alamin. Kemudian. Khaffafa yukhaffifu Khaffafa yukhaffifu. wa qaza yu wa qaza yuwakhiju Waqaza yuwakizu. sakana yusakinu Sakana yusakinu. allama yu'allimu Allama yu'allimu. ammana
yu'amminu. Ammana yu'amminu. Ditahan gundah ya, mim dan nun. Diulang. Ammana ammana yu'amminu. Mm-mm. Terus Manna'a yu'manni'u. manna'a yumanni'u. Kemudian Ka'an ka'annahum lu'lu'um maknun. ka'annahum lu'lu'um maknun. Ala sururim ya, ala sururim mim Mutako. Mm-mm. mutak Mutako. ala sururim ala Surlim. sururim mu eh, Mutako. sururim sururim Mutako. mutak ala sururim mutakabilin. Ala sururim mutaqabilin. Kemudian. Walakut walakut makan Kok gitu? Mini kuni mini. walakut Walakod. walakut walakut makannahum fima immakannakum fi Walaqad makkannahum fi ma'in makkannakum fih. Kemudian Ara'aitam Ara'aital ladzi yanha ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla 'abdan idza shalla haqqan 'alal muhsinin haqqan 'alal muhsinin. wa illa wa illa taghfirli Tag, tag, G, alhamdulillah tag, jangan tak. Orang Jawa kalau G-nya ke K, tak, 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 tag. Magfirah, maghrib. Nah, tag, wa illa taghfirli wa tarhamni wa illa taghfir li wa tarhamni. min asalim musaffa Mustafa Min asalim musaffa, bukan musaffa ya, musaffa. ya min asalim musaffa Kemudian wattaba ahwa wattaba ahwahu wa fa, ufatan fatarda. ufatan wattaba ahwahu Terbalik, fatarda. balik Tenang.
رَبَّهُ فَتَرْدَىٰ واتبع هواه فتردى. Pinter. Yang ini silakan. Mulai. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا والشمس وضحاها وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا والقمر إذا تلاها الَّذِي خَلَقَ فَسَوَّىٰ الَّذِي خَلَقَ فَسَوَّىٰ الذي خلق فسوى وَالَّذِي قَدَّرَ فَهَدَىٰ والذي قدر فهدى وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّىٰ وإبراهيم الذي وفى. أَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّىٰ أفرأيتم اللات والعزى وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ والنجم إذا هوى مَا ضَلَّ مَا ضَلَّ Astagfirullahaladzim. ya مَا lagi ضَلَّ صَاحِبُكُمْ ما ضل صاحبكم وما غوى مَا ضَلَّ hi صَاحِبُكُمْ ما ضل صاحبكم وما غوى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ tuanya wama hilang. مَا ضَلَّ hi صَاحِبُكُمْ bukum وَمَا غَوَىٰ Kok susah ya? ما ضل صاحبكم وما غوى. Coba ulang lagi Pak Ustaz. Boleh. مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ ما ضل صاحبكم وما غوى. wa Kemudian wa idal ar wa idal ardu muddat wa idal ardu muddat wa alqat ma fiha wa khallat wa tak tak takhallat. Tanya apa ketinggalan. tanya ketinggalan Iya.
Wa alqat ma Wa fi alhot we orang Jawa teh. Wa alqot. Wa alqot jangan wa alhot. wa alqat ma fiha wa taqallat. Wa taqo. Kebalik. Kirain ko-nya ke ho, ho-nya ke wa taqallat. Wa taqallat itu kho. Wa al wa alqat ma fiha wa takhallat. Wa alqat ma fiha wa taqallat. Kemudian Innahu ala raj'ihi laqadir. innahu innahu ala raj'ihi laqadir. Yauma tuba eh, Mm-mm. yauma tuba Las. ya Mm-mm. yauma tuba Jangan lasara yaumatubelas segera ya. yauma tuba lasarair Yaumatubelas sarair. wa wa fakihatim mimma yatakhayyarun. Wa fakihatim mimma yatakhayyarun. Walah mim walah Walah mitai. mitoirim walah mitoirim mimma yastahun. Walahmi tayrim mimma yashtahun. Warab warab ba'ana aibah Aba. warab warab ba'abaikumul awwalin. ورب آبائكم الأولين. Huwat tawwabur rahim. Ini lagunya lagu sedih. Opo meneh. Nunggu opo nggak datang-datang meneh-meneh. Jadi lagu itu bisa ya Bu itu, Bu siapa? Bu Aulia. Jadi tergantung kita mau lagu sedih, mau lagu seneng, bahagia. Pokoknya mah yang dengerin tuh kayak tersayat aja gitu ya. Kayak lagu ya Bukan bukan terseret Pak Ustadz. eh, tersayat. Itu mah diseret-seret. Jadi tersayat itu jadi terbawa hatinya. Ada yang hati lagi inget ke kampung, inget ke sana, inget ke sini. Gitu ya. Mhm. Jangan terseret, kalau terseret mah diseret-seret. Apa ya, terikut terbawa perasaan gitu ya. Huwat huwat tawa huwat tawwabur rahim. Baguslah. Kemudian nih, tinggal diulang-ulang ya lagunya ya. Karena sejujurnya saya baru ngajarin lagu itu di periode tahun-tahun ini walaupun suara saya sember gitu ya. Oh, Maafkan penonton sember. Dulu 3 tahun yang lalu pertama ada Zoom saya nggak pernah memaksakan untuk lagu. Yang penting bisa baca aja. Tapi iya. ternyata bisa baca kalau nggak ada lagu nggak enak juga. Gitu ya. Karena hidup itu
tanpa lagu rasanya suci, sepi, sunyi. Ya, apa ini lagu Quran ya gitu kan. Gitu. Jadi ada aroma, ada nuansa tersendiri lah gitu. Tapi Wah, saya masih masih ini, hafalin huruf-hurufnya itu loh. persis. Jadi ternyata kalau ngapalin huruf sambil pakai lagu enak gitu ya. Jadi nggak jenuh. Kan kadang-kadang Iya. namanya belajar ada jenuhnya juga. Gitu. Ternyata aku tak bisa-bisa biar lama-lama jadi bisa. Gimana caranya Pak Ari? Ya harus banyak sering ngaji diulang-ulang. Gitu ya. Kamu tuh, saya kalau dengerin kamu tuh kayak ketakutan. Kamu teh, kalau pakai eho kamu ketakutan juga ya kalau nggak salah ya? Kamu bukan yang ngabarin? Takut. Ya bukan ya? Ya, Hmm? bukan, ya ini kan kalau di sini kan sudah pada tidur Oh sudah semalam berarti. ini. Oh ya wis. Nggak ada yang ketakutan juga. Ini kan saya pakai gema gitu kan. Oh itu si ini Sonia kalau nggak salah. Itu dia takut, jangan pakai gema dong katanya takut aku. Kayak di rumah, kayak di rumah lama. Saya bilang nggak beda kayak Mbak Eka aja. Iya kan kayak di gedung gitu ya. Iya, Dong dong. iya. Sementara dia sendirian katanya ya. Ya ya namanya orang ya punya selera masing-masing. Ya kita hargai. Ayo. Mm-mm. Satu lagi ya, 21 ini udah lumayan. Banyak dilatih ya. Kalau ada waktu belajar sama Bu Eka tuh disentak-sentak ya Iya, gitu. insya Allah. Kamu masih suka gugup-gugupan ya? Iya. Iya, padahal pinter. Yuk silakan terusin. Akafat, akafatartum. Bukan. Ah, Akafartum. akafartum. Apatar nanti. Akafartum biqda'i. Ba'da, ba'da bukan bigda, Iya, ba'da. bahaya. Mm-mm. Akafartum ba'da imanikum. Iya, ciri Jawanya masih ada bagda ya. Kata, Akafartum ba'da imanikum. Ini mimati ketemu ba ikhfa syafawi. Akafartum ba'da imanikum. Mimati ketemu ba jadi ikhfa syafawi ya. Ya, silakan. Aka, akafartum ba'da imanikum. Tuh pinter. Kemudian. Fabasir, Mm-mm. fabasirhum Bin bi'adabilin. bi Bin, ada iya, bin ini ada. idhar. Mm. Pabash, Fabisirhum pabash, pabis, pabash. Fabasirhum bi'adabin alim. Fabashirhum bi'adzabin alim. Wasawwajnahum bihurin in. وزوجناهم بحور عين. Nawwara yunawwiru. نور ينور. Sahala yusahhilu. سهل يسهل. Bayyana yubayyinu. Bayyana, you pay kan gitu ya.
Bayyana yubayyinu. Biasa aja kali. Nggak apa-apa ya. Asal kamu senang, kamu bahagia, nggak apa-apa. Yuk terus. Katanya menyayat. Oh iya, tapi itu jadi iya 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 deh. Jadinya Ya. menyeret. Oh itu menyeret, oh iya diseret. Kemudian Nabba'a yunabbi'u nabba'a yunabbi'u illa asairul asatirul illa illa asatirul awwalin. illa asatirul awwalin. Ka'annahunna pendek. Ka'annahunna baydum maksnun. كأنهن بيض مكنون. Alaihim Iya benar. al Alaihim bil ismi. alaihim Bil biismi bil ismi. Alaihim bil ismi. alaihim bil ismi wal udwan Udwan. alaihim bil iswan Bil ismi. udwa Alaihim bil ismi is, walud ketukar. is, bil ismi alaihim alaihim bil ismi wan Wal udwa. udwan. Alaihim Kok bil kebalik ismi. ketukar terus ya? Iya, ada apa-apa, biasa itu mah. Yuk. Alaihim bil iswal Bil ud. ismi. Bil ismi. Minyak ketinggalan Oh, lagi. oh kasihan itu nanti nangis. Alaihim bil ismi wal udwan. Alaihim bil ismi wal udwan. Wa huwa wa huwa Wahua, khairu wahua, wa huwa khairur razikin. wahua khairur raziqin. Wa yutahhirakum tato ya. Tato. Wa yutahhirakum tathira. Wa yutahhirakum tathira. Wa innaka laminal ya Allah. Wa innaka laminal mursalin. Wa innaka laminal mursalin. Ini ada titiknya nih. Enggak ada itu mah. Tai lalat. Ayo terusin. Wa kafir anna sayiatina. Wa kaffir anna sayyiatina. Kita minta diampuni dari segala dosa dan kesalahan. Dan kita ingin diwafatkan bersama orang-orang yang berbakti. Taat pada Allah ya. Wa tawaffana ma'al abrar ya.
wa ta wa tawaffana ma'al abror. وتوفنا مع الأبرار صدق الله Shadaqallahul العظيم. Hadim. Terima kasih sudah memberikan kebahagiaan malam ini ya belajar. Insya Allah mudah-mudahan tak lama lagi pandai ngebut ya. Membawa Amin. Tapi iya. lagunya nggak bisa, masih terseret-seret. Insya Allah ntar lama-lama pokoknya mah apa yang ada diikutin aja ya. Iya, iya, Gitu. insyaallah. Kalau sering diikutin kan lama-lama bisa insya Allah. Gimana kita mau bisa Insyaallah. lagu, orang belum pernah belajar berlagu, belum berani berlagu. Nah mulai sekarang berani ya ngikutin, ngikutin. Iya, iya. Terima kasih Bu Eni sudah belajar malam ini. Billahi taufiq Sama-sama. wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.